Mvuhˇ hpeꞈ lo yehˬ poˬ poˬ k'ai chehˇ ve nyi sha jaˇ law. Airplane in the sky. เครื่องบินนะครับ เครื่องบินกำลังบินอยู่บนท้องฟ้า Oˇ, yehˬ poˬ poˬ chehˇ ve, mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ hpawˇ nyi ma haꞈ jaˇ, nyi sha jaˇ. Yehˬ poˬ hk'a dehꞈ poˬ k'ai chehˇ ve meh, mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ hpawˇ, mvuhˇ hpeuꞈ laꞈ htaˇ. Mvuhˇ fiˍ nawˇ ve kaꞈ a ceh leh, yawˇ hk'aˇ yawˇ a ceh leh a hpaˇ te g'a naꞈ maˇ shiˍ leh, mawꞈ kawˇ miˇ tehꞈ, mawꞈ hk'a miˇ tehꞈ, เล็กน้อยนิดเดียว อยู่บนท้องฟ้า ไม่รู้จะเครื่องบินหรือเปล่า Yehˬ poˬ ve mvuhˇ haw mvuhˇ hk'awˇ naꞈ maˇ shiˍ. Oˇ, mvuhˇ hpeuꞈ la meh chaw pa teˇ hpaˍ. Hkui hk'aw kaꞈ shaˍ ma shaˍ ma hk'aw shaˍ te kaꞈ daꞈ jaˇ.